Aap, tassa maani Sisimiuni piorsarsimassutsikkut Illorsuarmiit Taseralimmiit ualeq manna aallakaatitsinissavut TV-kkut raatiukkullu toqqaannartumik ingerlassussat aallartipput. Isiginnaartut tusarnaartullu malinnaalluarnissassinnik kissaappassi maanilu aamma Illersuarmi najuulussi tamassi tikilluaritsi. Ualeq manna aallakaatitsinissat marlunnut avitaassapput. Tassa siullermik Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip saqqummiussinera KNR TV-kkut raatiukkullu toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq malinnaavigineqarsinnaasalluni tassuunaatigut saqqummiussinerup ingerlanneqarnera Qeqqata Kommunianit aqunneqassaaq imaappoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen innuttaasunut saqqummiussissaaq kingornalu maani najuuttut apeqquteqarsinnaanissaat kommunimi atorfilittanit aamma aqunneqartussaavoq. Taamatut saqqummiussineq siusinerpaamik tallimanngoriartulernerata tungaanut ingerlassaaq. Taava saqqummiussineq innuttaasullu borgmesterimut apeqquteqarsinnaanerat pereerpat nalunaaqutaq tallimaniit ulluni makkunani oqalliffik immikkut raatiukkut TV-kkullu aallakaatinneqartussaq malinnaavigineqarsinnaajumaarpoq. Isiginnaartut isiginnaarluarisi, raatiukkullu tusarnaartut tusarnaarluarisi. Siullermik kommunimiit saqqummiineq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen aqutsisussarlu Qeqqata Kommuniani aqutsisut ilaat Mette Blüchmann Berthelsen aallarteriaannanngorpusi. Tikilluakutsooritsi. Tassa kommunit avinneqarsinnaanerat pillugu innuttaasunik ataatsimiisitsinerit ullumikkut kingullersaat Sisimiuni ingerlanneqartussaq aallartipparput, tassa siusinnerusukkut nunaqarfiit tamakkerlugit aammalu Maniitsoq ataatsimiisitsiffigereerpagut, aammalu aallaqqaammut qutsavigorusupparput Kalaallit Nunaata Radiua toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut periarfississimammatigut, taamaalillutik innuttaasut ataatsimiisitsinermi saqqummiinitsinni periarfissaqarnikuunngitsut taamaalillutik periarfissinneqarput. Tassa sisamanngormat kommunalbestyrelsi ataatsimiikkatta aalajangerparput 26. november innuttaasunik taasiissitsisoqassasoq. Taavalu saqqummiussassakka saqqummiutereerukkit taava apeqquteqarusuttut allatsikkiartorumaarput Meetimut minutsillu qulit uninngallatsiareerutta taava apeqqutit tikikkumaarpagut. Tassa apeqquteqartut tusaaneqarsinnaassagunik TV-kkut raatiukkullu taava uunga nikuikkiartorlutik apeqquteqartarumaarput. Yes, aallarteriaannanngorpugut. Filmiliut samminiarsarisussaagakku kisiannilu kisitsisit. Aap. Yes, 2009-mi kommunit kattutsineqarmatali taamanikkut tassa 18-ininngaanniit immaqa uunga sammiguma pitsaaneruvoq ila. Aap, 2009-mi kommunit 18-ininngaanniit kommuninut sisamanut kattutsinneqarnikuupput, tassa taamanikkuminngaanniilli kommunit aaqqissuussaanerat inuiaqatigiinni tassa Inatsisartuni kommuninilu arlaleriarluni eqqartorneqartarnikuuvoq, tamannalu pissutigalugu Inatsisartut aamma siusinnerusukkut tassa aalajangernikuupput Kalaallit Nunaanni kommunit aaqqissuussaanerat pillugu naammagisimaarinninnermik misissuisitsissasut, taannalu misissuisitsineq tassa nuna tamakkerlugu ingerlanneqarnikuuvoq. Tassanilu misissuisitsinermi tassa naalisangaatsiarlugu inerniliunneqartoq immaqa tassaavoq amerlanerussuteqartut misissuisitsinermi peqataasut tassa kissaatigivaat najugaqarfimminni qanimut oqartussaaqataaneq taanna maqaasineqartoq utertinneqarnissaa kissaatigalugu taanna tassanilu aamma oqariartuutigineqarpoq. Namminneq najugaqarfimminni, inoqarfimminni aningaasatigut atugassarititaasut ajornaruleraluarpataluunniit taava qangamut kommunit uteqqinnissaat amerlanerussuteqartut kissaatigigaat. Taava tamatuma misissuisitsinerup saniatigut aamma tassa siullermik Maniitsumi innuttaasut atsiornernik katersiissitsinikuupput. Tassani tassa inuit tusindit sinnerlugit avikkusullutik atsiornikuupput. Taavalu 15-it missaanni ataannarusullutik atsiornikuullutik. Taava tamatuma kingorna aamma Sisimiuni atsiornernik katersiissitsisoqarpoq, aamma tassani siunertarineqarluni kommunit avinneqarnissaat maani innuttaasuninngaanniit oqariartuutigineqarluni kissaatigineqarpoq. Taava taakkua atsiornernik katersiissitsinerit tassa kommunalbestyrelsimi ullut assigiinngitsut marluk tunniussiffiisa kingorna eqqartornikuuagut, taamanikkullu tassa kommunalbestyrelsimi aalajangernikuuvugut Naalakkersuisut naammagisimaarinninnermik misissuisitsinerat taavalu aamma kingorna aningaasaqarnikkut allaffissornikkullu kingunerisinnaasaannik misissuisitsinerit pigineqalereerpata taava innuttaasunik taasisitsinissaq ingerlanneqarumaartoq. Tassalu massakkut taakkua Naalakkersuisut suliarititaat massakkut pigilereerpagut, taakkualu angallatereeratsigit tassa massakkut taasinissaq ingerlanneqartussanngorpoq. Tassa erseqqissaatigissavara una suliakkiutigineqartoq Naalakkersuisoqarfiup, tassa Naalakkersuisut suliarititarivaat, tassanilu kukkunersiuisut naalagaaffimmik akuerisaasut BDO-p taakkua kisitsisit suliarinikuuaat, suliarineqarneranilu kisitsisinut tassa uagut Qeqqata Kommuniani nammineerluta suliarinikuunngilagut. Taannalu suliaq suliakkiutigineqarpoq tassa Inatsisartuni oqallisigineqareernerata kingorna Inatsisartut suliakkiutigigamikku misissuisitsinerit taakkua ingerlanneqassasut. Taavalu oqaatigisinnaavara tassa ukua BDO-t kukkunersiuisut tassa Qeqqata Kommuniani kukkunersiuisorivagut uagut aamma. Arriillilassanerlunga. Aap, tassa ukua kisitsisit saqqummiussassakka 2023-mut tunngassuteqarput, tassa Naalakkersuisut misissuisitsiniarlutik aalajangerneraninngaanniit kommunini kisitsisaasut kingullerpaat atorneqarput. Tassalu 2023-mi innuttaasut taamanikkut 9191-inik amerlassuseqarput. Taavalu uani tabellimi tassa takuneqarsinnaavoq, 2050-ip tungaanut tassa Qeqqata Kommuniani innuttaasut taamanikkut 7159-inut amerlassuseqalernissaat siulittuutigineqartoq, tassa tamatta nalunngisatsitut utoqqalisartut amerliartornerat inunngortartullu ikiliartornerat tunngavigalugu tassa naatsorsuutigineqarpoq siunissami innuttaasut ikiliartussasut, tassa kommunitsinniinnaq taanna pinnani kisianni nuna tamakkerlugu taanna naatsorsuutigineqarpoq. Taannalu isumaqarpoq tassa siunissami 2050-imi innuttaasut 2000-it missaannik ikinnerulersimassasut, taannalu isumaqarpoq tassa kommunitsinnik inuit nammaqataasinnaasut ikinnerulersimassapput taamanikkornissaanut. Tassa innuttaasut 9191-ininngaanniit Sisimiuni innuttaasut, tassa Sisimiuni oqaraangama Sisimiut nunaqarfiit ilaasarput, aamma Maniitsoq taagaangakku tassa Maniitsup nunaqarfiit ilaasarput. Tassa 2023-mi Sisimiuni innuttaasut 6100 sinneqalaarput, Maniitsumilu 3072-iullutik. Tassa Sisimiuni innuttaasut kommunip inuisa tamakkerlugit 66 procentiinik amerlassuseqarput, Maniitsumilu nikingassutaasut taanna 34 procenti missaani annertussuseqarluni. Taavalu takusinnaavarput tassa ullumikkut Qeqqata Kommuniani oktoberip pingajuani innuttaasut 9100-nik amerlassuseqarput, tassa 23-mut sanilliullugu 91-inik ikileriarsimapput. Tassa oqaatigisinnaavara ukiut kingulliit qulit innuttaasut Qeqqata Kommuniani aalaakkaasimapput qummut ammullu nikilaartarlutik, kisianni Kangerlussuup allanngornerata kingorna tassa malunnartumik innuttaasut ukioq manna ikileriarnikuupput. Uani takusinnaasarsi appariaataasoq tassa ilaatigut Kangerlussuarmik patsiseqarpoq. Taava taamanikkut 2023-mi tassa innuttaasut agguaqatigiissillugit isertitat talerperlermi tabellimi takuneqarsinnaapput. Tassanilu takuneqarsinnaavoq Sisimiuni innuttaasut agguaqatigiissillugu 300.000-it sinnilaarlugit isertitaqarsimasut, Maniitsumilu innuttaasut 259.000 missaani isertitaqarsimapput, tassa nikingassut inummut ataatsimut 41.000 missaani annertussuseqarpoq. Tassa nikingassutip taamak annertunerutigineranut ilaatigut patsisaavoq nalunaqanngitsutut Sisimiuni suliffeqarfiit angisuut, tassa inuiaqatigiit suliffeqarfiutaat, KNI, INI A/S, KTI, aammalu Kangerlussuaq tassa suliffeqarfissuusoq, taakkua Sisimiuni isertitat qaffasinneruneranut patsisaaqataapput pinngitsooratik. Taavalu tassa Kangerlussuaq tassa Kalaallit Nunaanni inoqarfinni allaanerusutut oqaatigineqarsinnaavoq, tassa Kangerlussuarmi najugallit tamangajalluinnaqqissaarmik inersimasut sulisuupput, sulisartuupput, utoqqalinersialinnik najugaqartoqarpianngilaq, suliffissaaleqisunik najugaqartoqarpianngilaq, taamaalilluni Kangerlussuarmi innuttaasumut ataatsimut isertitat nunatsinni qaffasinnerpaat ilaajuaannarput, tassa ukiut kingullerni amerlasuuni normu to-tut inissisimasarput Nuummut tullinnguullutik. Taamaammat Kangerlussuaq aamma Sisimiuni qaffasitsitseqataavoq. Tassa taava aaqqissuussaanikkut kingunersinnaasai aarlerinaatillu. Tassa Qeqqata Kommunia allaffissornikkut sullissineq ullumikkut Sisimiunut Maniitsumullu agguataarneqarpoq. Taavalu allaffissornerup annertunersaa tassa Sisimiuni borgmesterip allaffianinngaanniit ingerlanneqarpoq. Taavalu innuttaasunik sullissinerit sumiffinni toqqaannartumik ingerlanneqarput, tassa assersuutigiinnarlugu Maniitsumi socialimut ilinniartitaanermut teknikerarfimmulluunniit tunngasut saaffiginnikkaangamik Maniitsuminngaanniit sullinneqartarput imaluunniit killormut Sisimiormiut saaffiginnikkaangata toqqaannartumik Sisimiuninngaanniit ingerlanneqarput. Taavalu tassa ullumikkut Maniitsumi immikkoortortaqarfiit namminneq immikkoortortaqarfii Maniitsumit najugaqartunik pisortaqarput. Taava kommunit aaqqissuussaaneranut uteqqinnermi maannakkut allaffissorneq ingerlatsivinnut marlunnut avinneqassaaq. Tassa innuttaasut aalajangissagaluarpata Maniitsoq Sisimiullu avissasoq, taava kommunalbestyrelsinik nutaanik, kommunaldirektørinik nutaanik, pisortat assigiinngitsut, politikkikkut kiffartuussineq, atorfiit ataatsimoorunneqartut ilaalu pilersinneqartariaqassapput. Taavalu Qeqqata Kommunia avissaartinnissaanut pitsaasumik aallaavissaqarpoq, pissutigalugu aatsaannguaq oqaatigisakka sullissinerit sumiiffimminninngaanniit ingerlanneqareermata, taamaattumik taakkua sullissinerit allaffissornermi ullumikkutulli ingerlaannartussaammata taanna pitsaasumik tunngavissaqarpoq. Taavalu aamma illuutit eqqarsaatigalugit tassa kommunip allaffissuaqareerpoq Maniitsoq, taamaammat nutaanik allaffiliornissat pisariaqartussaanngillat allaffiit pioreernerit pissutigalugit. Tassa avissaassagaluarutta pitsaaqutaasinnaasut taakkua siulliulligit oqaatigilaarpakka. Taava unammilligassat eqqarsaatigalugit tassa unammilligassanut annertunerusumik naatsorsuutigineqartoq tassaavoq sulisunik pisariaqartunik piginnaasalinnit sulisussanik nassaarniarnissaq, taannalu ingammik ernumagineqarpoq Maniitsumi taanna ajornartorsiutaassasoq. Tassa aatsaannguaq oqaatigisakka allaffissuarmik sullissinerit taakku ingerlaannartussaapput, aamma meeqqat atuarfii, meeqqeriviit, utoqqaat angerlarsimaffiat taakkua allannguuteqaratik ullumikkutut ingerlaannartussaapput. Kisianni allat assersuutigiinnarlugu atorfiit misimut tunngassuteqartut, aningaasaqarnermut tunngassuteqartut, teknikkimut tunngassuteqartut taakkua ilinniarsimasunik ingammik Maniitsumi inuttalerniarnissaat ajornartorsiutaasinnaasoq aarlerinartutut oqaatigineqarpoq. Tassa oqaatigissavara kommunip angissusaa apeqqutaatinnagu kommunimi suliagut Inatsisartut inatsisaanik tamaavimmik aallaaveqarput malitassatsinnik, taakkualu eqquutsinniarnissaat imaluunniit sullissinerup pitsaasumik inissisimanissaa tassa Maniitsumi appariarsinnaanera aarlerinaateqarpoq. Taavalu avissaassagaluarutta Maniitsumi sanaartornermut aningaasaliissutinut akissaqarnissaq aamma ajornartorsiutaasinnaanera aarlerinartutut nalilerneqarpoq. Arriilli. Aap, massakkut takutissavakka ingerlatsinermut aningaasartuutit. Ilimi saamerlermi takusinnaavasi Kalaallit Nunaanni Kommunit tallimaasuni ingerlatsinermut inummut ataatsimut aningaasartuutigisartagaat qanoq isikkoqarnersut. Tassalu Qeqqata Kommuniani inummut ataatsimut aningaasartuutigisarparput 2023-mi, tassa 87.300 missaani. Tassanilu takusinnaavarput Kommune Kujalleq tassa Kalaallit Nunaanni inummut ataatsimut ingerlatsinermut aningaasartuuteqarfiunerpaavoq. Taavalu Sermersooq appasinnerpaamik aningaasartuuteqarpoq. Taava uagut Qeqqata Kommunia Avannaata Kommunia assigiippajaarlugu qeqqani inissisimavugut. Allaffissornermut inummut ataatsimut aningaasartuutigisartakkagut 9800 missaani annertussuseqarput, taakkualu kommunini tamani agguaqatigiissinermut assigiippajaarput. Taava tabelimut talerperlermut qiviarutta tassani takusinnaavarput soorunami una tabeli talerperlermi saamerleq, tassa kommunip ukiumut ingerlatsinermut aningaasartuutigisartagaa tassani takuneqarsinnaavoq, tupinnanngitsumik Sisimiuni innuttaasut amerlanerpaat najugaqaramik, taava ingerlatsinermut aningaasat amerlanerpaat Sisimiuni atortarpagut. Oi. Una aappaluttumik tikkuartoq, tassa ingerlatsinermut Sisimiuni atortakkagut, taava sanianiippoq Maniitsumut atortakkagut. Kisianni innuttaasumut ataatsimut agguaqatigiissikkutsigit tassa killormut saattoq taanna takuneqarsinnaavoq. Tassa uani takuneqarsinnaavoq inummut ataatsimut Maniitsumi atortakkagut 100.000 sinneqalaarput, taavalu Sisimiuni 80.000 missaani, 80.000 ataatilaarlugu annertussuseqarluni. Tassa nikingassutaa 20.000 sinneqalaarpoq. Tassani nikingassutip taamak annertutigineranut tassa patsisaanerpaavoq una tungujortumik qalipaatilik, tassa inunnik isumaginninnermut tunngasut aningaasartuutigut Maniitsumi 20.000 missaani akisuneruvoq Sisimiunut sanilliullugu. Tassa socialimut Maniitsumi atortakkat inummut ataatsimut 53.000-inik annertussuseqarpoq, Sisimiunilu 34.000-inik annertussuseqarluni. Taanna sooq taamatut nikingassuteqarnersoq kingulliullugu tikikkumaarparput. Taava imaluunniit Qeqqata Kommuniani qinikkanut tassa aningaasartuutigisartakkagut uani takutinneqarput. Tassa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ukiumut aningaasartuutigineqartarput 5 millionit missaanni. Taavalu nunaqarfinni aqutsisunut 3 millionit missaanni aningaasartuuteqartarpugut. Taamaalluni politikerinut katillugu ukiumut 8 millionit missaanni aningaasartuuteqartarpugut. Taakkualu inoqarfinnut avikkutsigit, tassa kommunalbestyrelsi 5 millioninik aningaasartuuteqarami. Aajuna. Tassa aappaluttoq. Taava 66 procent inuttussuseq aallaavigalugu agguarutsigit tassa Sisimiunut 3,3 millionit tutsinneqarput, Maniitsumut 1,6 millionit. Taavalu nunaqarfinni aqutsisunut aningaasartuutigut tassa tamarmik pingasunik nunaqarfittaqarmata, taamaammat aningaasartuutit assigiipajaarput. Taava inummut ataatsimut agguaqatigiissikkaanni Maniitsoq inukinnerugami soorunami inummut ataatsimut aningaasartuutigisartakkat 1000 kroner sinneqalaartoq Sisimiunut 800 sinneqalaartumut sanilliullugu qaffasinneruvoq Maniitsumi aningaasartuutaasartut qinikkanut. Taava kommunit avinneqassagaluarpata tassa siusinnerusukkut kommuniusimasunik kommunalbestyrelsit amerlassusaat uani atorneqarput, assersuutigiinnarlugu taamanikkut Maniitsoq 11-ilinnik kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqarsimavoq, Sisimiunilu 13-it. Tassa ullumikkut kommunalbestyrelsimi ilaasortat 15-ininngaanniit 24-nut qaffattariaqassapput. Taannalu aningaasartuuteqarnerulernermik katillugu 2,4 millioninik naatsorsuutigineqarpoq. Tassa Maniitsumi 1,7 millioninik aningaasartuuteqarnerulissasut, Sisimiunilu 726.000-inik aningaasartuuteqarnerulissaaq. Taamaalluni qinikkanut 10,5 millionit missaanni aningaasartuuteqarnerulernissaq naatsorsuutigineqarpoq. Avissagaluarutta qinikkanut sipaarutaasussatuaq tassaavoq ukua najukkamik ataatsimiititaliaq 285.000-inik tamarmik ukiumut aningaasartaqartut. Tassa taakkua Inatsisartutigut pilersinneqarnikuupput qanimut oqartussaaqataaneq atuutilersinniarlugu, taamaammat kommunit avissagaluarutta taakkua atorunnaartussaammat taakkua sipaarutaassapput. Taamaalluni Sisimiuni 5,6 millionit, Maniitsumilu 4,9 millionit qinikkanut aningaasartuutigineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taava tassa kommunimi ingerlatsinermut aningaasartuutigisartakkagut taamanikkut tassa 800 millionit tungaanut annertussuseqarput. Taakkunanngaanniillu aningaasartuuteqarfiginerpaasagut annerpaat tassaapput ilinniartitaanermut tunngasoq aammalu inunnik isumaginninnermut tunngasut, tassa inunnik isumaginninnermut tunngasut 374 millioniullutik, ilinniartitaanermut tunngasut 225 millioninik annertussuseqarput. Tassa ilinniartitaaneq oqaatigigutsigu tassa meeqqaattuarfii, meeqqeriviit, sunngiffimmi sammisassat ilaalu tassani inissisimapput. Taava aatsaannguaq taakkua inummut, ja, ukiumut aningaasartuutigisartakkagut inummut ataatsimut agguaqatigiissikkaanni tassa Maniitsumut 100.000 sinneqalaarput, Sisimiuni 78.000 sinneqalaarlutik, tassalu nikingassutaasoq aatsaannguaq oqaatigereeriga inunnik isumaginninnermut tunngasut aakkua Maniitsumi 53.000, Sisimiuni 34.000. Tassa assigiinngissut 22.000, procentinngorlugu 29 procent. Ukua alliit. Taava tassa kommunit avinneqarnissaat aalajangeraluarpat imaluunniit marluusimagaluarutta tassa sulisut soorunami amerlanerusut pisariaqartittussaassavagut, taavalu naatsorsorneqarsimavoq avissagaluarutta sulisut qanoq amerlatigisut nutaat pilersinneqassanersut. Appasinnerpaarlu atorneqassappat naatsorsuutigineqarpoq akissarsianut 487 millioninik aningaasartuuteqalissasugut, taakkualu katillugit sulisut 1100 missaanniipput, taavalu qaffasinnerpaaq atorneqassagaluarpat tassa aningaasarsiaannarnut 530 millioninik aningaasartuuteqarnissarput naatsorsuutigineqarpoq. Tassalu oqaatigissavara taamanikkut naatsorsuutit suliarineqarmata 2023-mi 446 millioninik sulisunut akissarsianut aningaasartuuteqarpugut. Taamaammat sulisut amerlanerannut 446-miit 487-imut imaluunniit qaffasinnerussappat 530 millioninik aningaasartuuteqarnerulernissarput naatsorsuutigineqarpoq. Tassa uani suliakkiutigineqartoq aallaavigalugu suliarinikuuaat qanga kommuniusimasunut uteqqissagaluarutta aningaasartuutaanerulertussat. Uani suliarineqartumi allat suliarineqanngillat periarfissat allat suusinnaanersut taanna suliakkiutigineqanngimmat. Kisianni uagut isumaqarpugut innuttaasut kissaatigissappassuk avissaassasugut taava uanituulli akisutigisumik avissaartariaqanngilagut pissutigalugu uagut isumarput malillugu atorfiit toqqaannartumik innuttaasunik sullissiviunngitsut suleqatigiissutigalutigit akissarsiat akileqatigiittarsinnaasuugutta taava kommuni akikinnerusumik ingerlanneqarsinnaavoq taannalu tamanut Maniitsumut Sisimiunullu iluaqutaassagaluarpoq. Assersuutigiinnarlugu atorfiit taakkua innuttaasunik toqqaannartumik sullissiviunngitsut suleqatigiissutigisinnaasagut tassaapput qarasaasiaqarneq, akissarsialerineq, kommunip sulisuini sullissinermut immikkoortortaqarfik HR, aningaasaqarneq, nutserisoqarneq aamma teknikkeqarneq. Taakkua ataatsimoorussinnaasuugutsigit taava tamatsinnut akikinnerpaassaaq taamallu akisutigisariaqarani. Taava aatsaannguaq taakkua oqaatigisakka sulisut amerlanerulissutaasussat tassa appasinnerpaat atorneqassappat naatsorsuutigineqarpoq immikkut 47 millioninik sulisunut aningaasartuuteqalissasugut, tassalu kommunip ingerlatsinermut 804 millioninik aningaasartuuteqarnikuugami 47 millioninik ilineqassappata, taava naatsorsuutigineqarpoq kommunip ingerlanneqarnera 852 millioninik missaani akeqalissasoq. Taava sulisut amerlanerpaat naatsorsuutigineqartut atussappata naatsorsuutigineqarpoq 96 millioninik immikkut akeqassasoq, taannalu atorneqassappat kommunip ingerlatsineranut ukiumut 900 millioninik akeqassangatinneqarpoq. Tassa aningaasartuutaanerulertussatut 47 millioni 96 millionillu akornanniissangatinneqarput, kisianni oqaatigeqqissavara atorfiit suleqatigiissutigisinnaasagut suleqatigiissutigigutsigit taamak akisutigisariaqanngilaq. Taava isertitat tikikkutsigit, tassa kommunip aningaasat isertittagai tassaapput innuttaasut sulinermikkut akileraarutaat aammalu Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit ukiumoortumik aningaasat isertittakkagut. Tassalu 900 millionit missaanni 2023-mi isertitaqarpugut. Taakkualu innuttaasut akileraarutaat tassa Sisimiuninngaanniit, tassa nunaqarfiininngaanniillu 310 millionit isertinneqarsimapput. Taakkualu procentinngorlugit tassa 71 procentii Sisimiuninngaanniit aallaaveqarput. Taavalu Maniitsuminngaanniit 124 millioninik annertussuseqarput, procentinngorlugu 28,6 procenti. Tassa akileraarutitigut isertitat nikingassutaat 186 millioninik annertussuseqarpoq. Uanilu takusinnaasasi tassa tungujortuupput akileraarutitigut isertitat, taavalu sungaartut tassaallutik Namminersorlutik Oqartussanik ataatsimoortumik tapiissutininngaanniit isertinneqartartut. Taava talerpiata tungaanut qiviarutta tassani ukua saamiata tungaaniittut innuttaasumut ataatsimut agguarutsigit, tassani takusinnaavarput Maniitsoq Sisimiuninngaanniit annertunerulaalertoq inummut ataatsimut agguaqatigiissinermi. Tassani tassa patsisaanerpavoq nalimmassaarinermut aningaasat tunniunneqartartut tassa kommunit isertitaqarnerusut isertitakinnerusunut aningaasat tunniuttagai annertunerusaramik, taamaalilluni Maniitsumut inummut ataatsimut isertinneqartartut qaffasinnerupput, pissutigalugu pisariaqartitsinerunera aallaavigalugu nalimmassaarinermut aningaasanik amerlanerusunik inummut ataatsimut pissarsisuussaammat. Assersuutigiinnarlugu takusinnaavarsi bloktilskudit aammalu nalimmassaarinermut Maniitsumi inummut ataatsimut 55.000-it tutsinneqarput, Sisimiunilu 42.000-it tutsinneqarlutik. Taamaalilluni inummut ataatsimut agguaqatigiissinerani Maniitsoq qaffasinnerulaalerpoq. Immaqa tassunga tunngatillugu tassa oqaatigisinnaavarput kommunit, Qeqqata Kommunia kisimi pinnani, kisianni Kalaallit Nunaanni kommunit allat aveqqinneqassagaluarpata, kisianni aveqqinngikkaluarpataluunniit taanna nalimmassaarinermut akiliutigineqartartoq tassa ullumikkut Kommuneqarfik Sermersooq 90 millioninik akiliisarpoq kommuninut tamanut agguagassanngorlugu. Isumaqarpunga taanna nalilersoqqinneqartariaqartoq, tassami ukiorpassuarni nikiseqqinneqarnikuunngilaq, taavalu taanna atuutilersinneqarmalli aningaasarpassuit amerlanerusut isertinneqartalernikuupput Kommuneqarfik Sermersuumi. Taamaammat isumaqarpunga naalakkersuinikkut eqqumaffigineqartariaqartoq taanna nalimmassaarinermut akiliutigineqartartoq ilumut ullutsinnut naleqqunnersoq imaluunniit naapertuunnersoq. Taava massakkut isertitat tassa innuttaasut akileraarutaat aammalu suliffeqarfiit iluanaaruteqaraangamik akileraarutitigut kommunimut tunniuttagaat eqqarsaatigalugit tassa katillugit 487 millioninik 2023 Qeqqata Kommunia taakkunanngaanniit isertitaqarpoq, tassa 450 millionit innuttaasut akileraarutaanninngaanniit. Taavalu takusinnaavarsi una tassa suliffeqarfiit, tassa uani pineqarpoq suliffeqarfiit privatit, tassani iluanaarutiminninngaanniit pissarsigaangata kommunimut tunniussisarput, tassanilu 18 millionit tunniussimavaat, 18 millionininngaanniillu tassa amerlanerpaartaat 15 millionit Sisimiuni suliffeqarfinninngaanniit aallaaveqarput. Tassa taakkua katikkaanni 487 millioninik annertussuseqarput. Taavalu inummut ataatsimut agguaqatigiissikkaanni takusinnaavarput Sisimiuni 56.000, Maniitsumilu 46.000, tassa nikingassutaa 10.000-ingajalluinnaqqissaaq. Aap, tassa aatsaannguaq oqaatigivara nalimmassarinermut taakkua aningaasat kommuninut mikinerusunut amerlanerusunngorlugit tunniunneqartarput, assersuutigiinnarlugu 2023-mi nalimmassarinermut Qeqqata Kommunia 128 millioninik pissarsisimavoq. Taavalu taakkua avikkaanni 69 millionit Sisimiunut tutsinneqarput, Maniitsumullu 58 millionit. Takusinnaavarpullu procentinngornerani tassa Maniitsumut tutsinneqartut taakkua 45 procenterivai, taavalu Sisimiunut 55 procentiusut. Tassa Sisimiuni innuttaasut 66 procentiugaluartut, taava tassanngaanniit appasinnerusumik pissarsissapput pissutigalugu akileraarutitigut isertitaqarnerugami. Taava ataatsimoortumik tapiissutit tassa 300 millionit missaat isertinneqarnikuupput, tassanilu takusinnaavarput 63 procentia Sisimiunut tutsinneqartoq, taavalu 37 procentia Maniitsumut tutsinneqarluni. Taamaalilluni katillugit Sisimiut 600 millioninik isertitaqarpoq, Maniitsoq 300 millionit sinnilaarlugit. Inummullu ataatsimut agguaraanni nikingassutaa aana. Taava uani tassa takutinneqarput isertitat aningaasartuutillu oqimaaqatigiissinnerat, tassa uani takutinneqarpoq. Oj. Naatsorsuutigineqarpoq taakkua sulisut appasinnerpaaq kisitsit atorneqassappat, taava Sisimiuni 518 millioninik aningaasartuuteqassangatinneqarpoq, taavalu aatsaannguaq oqaatigisakka isertitat 600 millionit Sisimiuninngaanniit aallaaveqarput, taakkualu kisitsisit atorneqassappata tassa Sisimiut 86 millioninik sinneqartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taava Maniitsoq ingerlatsinermut aningaasartuutit 333 millioniussangatinneqarput, taavalu isertitai 312 millionit, uanilu takusinnaavarsi tassa Maniitsumi isertinneqartut aningaasartuutininngaanniit appasinnerupput, taamaammat 21 millioninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Illuatungaanilu sulisut amerlanerpaat atorneqassappata taava 40 millionit sinnilaarlugit amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tassa uani oqaatigissavara sanaartornermut aningaasartuutit ilaanngillat. Aamma eqqaamassallugu pingaaruteqarpoq tassa kisitsisit 2023-minngaanneersuupput, unalu rapporti suliarineqarmat tassa oqariartuutigineqarpoq taamanikkut aningaasarsiorneq pitsaasuusoq, suliffissaaleqineq pitsaasuusoq, kisianni qujanartumik ukioq manna aamma 24-mi aningaasarsiornerput suli pitsaanerusumik inissisimavoq, tassalu suliffissaaleqineq aamma appasinnerulernikuulluni. Tassa qujanartumik sanaartorneq kommunitsinni ingerlalluarpoq. Tassa Sisimiuni sanaartukkat annertuut ilaatigut privatinik ingerlanneqartut ingerlanneqarnikuupput, taannalu ilaatigut patsisigalugu suliffissaaleqineq appasippoq. Tassa 2025-mi suliffissarsiorneq agguaqatigiissillugu 2,46 procentimik annertussuseqarpoq. Taavalu taakkua kisitsisit suliarineqarmata 2023-mi suliffissarsiorneq 4,18 procentimik annertussuseqarluni. Tassa takusinnaavarput ukioq manna ukioq 23-mut sanilliullugu suli pitsaanerusoq. Taavalu Qeqqata Kommuniata oqaluttuarisaanerani suliffissarsiortut aatsaat taamak appasitsigalutik tassa septembarip naanerani suliffissarsiortut taamaallaat 1,35 procentimik annertussuseqarpoq. Taavalu naatsorsuutigivarput aatsaat siullermeertumik Qeqqata Kommuniata ukioq manna milliardit isertissagai. Kisianni apeqqutaanngilaq kisitsisit 2023-meersuunersut 25-meersuunersulluunniit apeqqutaanerpaasussaq tassaavoq 2029 kingorna aningaasarsiorneq taamanikkornissaanut qanoq isikkoqarumaarnersoq, suliffissaaleqisut qanoq isikkoqassanersut, sanaartorneq qanoq isikkoqassanersoq, aalisarneq qanoq isikkoqassanersoq. Assersuutigiinnarlugu apeqqutaasorujussuusussaavoq aningaasarsiorfissanik nutaanik taamanikkut takkuttoqassanersoq, aammalu saarullinniarneq qanoq isikkoqassanersoq. Tassa saarullinniarneq ingerlalluaannarpat taava taanna Maniitsumut iluaqutaasussaavoq, imaluunniit saarulliit tammakaraluarpata Maniitsumut ajortumik kinguneqartussaavoq, pissutigalugu Maniitsumi saarullilerivik sulisorpassuaqarami fabrikkimi. Aamma taamaaqqissaarpoq raajarniarneq, tassa raajarniarneq ingerlalluarpat Sisimiuni pitsaasumik sunniuteqassaaq, raajarniarneq ajortippat aamma Sisimiuni ajortumik sunniuteqassaaq, pissutigalugu Sisimiuni fabrikkerput raajaleriffiugami annertuumik. Taavalu aamma apeqqutaasussaavoq ingerlatsinermi ingammik socialimik aningaasartuutigut qaffakkiartornissaat eqqaamassavarput utoqqalisartut amerliartornerat pissutigalugu. Taamaammat taamanikkornissaanut pissutsit apeqqutaasorujussuusussaapput uku inernerisa qanoq isikkoqarnissaanut. Oqaatigeqqissavaralu suleqatigiissutigisinnaasugut suleqatigiissutigisinnaagutsigit ukua aamma kisitsisit allatut isikkoqartissinnaavagut. Maniitsumuinnaanngitsoq kisianni aamma Sisimiunut iluaqutaasumik. Taava tassa aatsaannguaq amigartooruteqarfiusussatut sinneqartooruteqarfiusussatullu inummut ataatsimut agguaqatigiissinneri tassa uani takuneqarsinnaapput, Sisimiut 9000-it 14.000-illu akornanni sinneqartooruteqarnissaq, Maniitsumi 7000-ingajaat 13.000-illu akornanni amigartooruteqarnissaq naatsorsuutigineqarpoq. Taava tassa imaluunniit innuttaasut aalajangissagaluarpata kommunit avinneqassasut, tassa taanna siusinnerpaamik aatsaat 2029-mi pisinnaavoq, tassa massakkut kommunalbestyrelsip nutaaq ukiuni sisamani atuuttussaavoq, allanngortinneqassappallu taanna Inatsisartut kommunit aaqqissuussaanerisa ilusaat allanngortittariaqassavaat, taannalu siusinnerpaamik tassa 2029-mi pisinnaavoq. Taamaattoqassagaluarpallu tassa qujanartumik periarfissaqarluarpugut ukiut pingasut affarlu kommuni pitsaanerpaamik qanoq avinneqarsinnaanersoq. Tassa taamaattoqassappat taava ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliamik pilersitsisoqassaaq taamanikkornissaanut qinigaasussat, soorlu taamani kommunit kattutsinneqaleratta aamma taamaasiornikuusut, tassalu taakkua suliarissavaat kommuni pitsaanerpaamik qanoq avissinnaanersoq. Taava tassa ukua kisitsisit tassa uagut nammineq kommunimi kisitsisaatigivagut. Sanaartornermut aningaasat atortakkagut piffissami 2022-minngaanniit 25-mut, tassani takuneqarsinnaavoq tassa Sisimiut inuttunerpaagami sanaartornermut aningaasartuutit atorsimasagut Sisimiuni qaffasinnerpaapput, una takusinnaasarsi. Taavalu Maniitsoq 110 millionit ataatilaarlugit, Sisimiuni immaqa 60 millionit missaat atorsimavagut, taavalu nunaqarfittatsinni aningaasanik atuisimaneq takuneqarsinnaavoq. Taava innuttaasumut ataatsimut agguarutsigit tassa takuneqarsinnaavoq annertunerpaamik Sarfannguani aningaasanik atuisimavugut inummut ataatsimut. Taama qaffasitsiginiarneq tassa patsisaanerpaavoq Sarfannguani timersortarfeeraq massakkut sananeqarami, Sarfannguillu inukitsunnguugami, taamaammat qaffasitsitsingaatsiarpoq inummut ataatsimut. Taavalu takusinnaavarsi Sisimiut tassa inummut ataatsimut 30.000 ataatilaarpaat inummut ataatsimut, taava Maniitsoq 42, 43.000 missaani annertussuseqarpoq. Taava ingerlatsinermut aningaasat atortakkagut, tassa oqaatigeqqissavara Sisimiut inoqarnerpaagami, taava ingerlatsinermut aningaasat amerlanerpaat tassa Sisimiunut atortarpagut, Maniitsorlu inuttunerpaat tulliugami aamma tullerivaa. Taava inummut ataatsimut agguaqatigiissikkaanni tassa takuneqarsinnaavoq inummut ataatsimut aningaasat amerlanerpaat atortakkagut amerlanerpaat tassa Maniitsumiipput, aajuna saamiata tungaanut takusinnaavarsi. Taavalu Sisimiut aajuna. Tassa Sisimiut takusinnaavarsi inummut ataatsimut agguaqatigiissillugu Maniitsuminngaanniit appasinnerungaatsiartumik aningaasat atortarpagut. Taavalu taamak nikingatigineranut tassa pissutaasut ilagivaat aallaqqaasigama tassa socialimut aningaasat atortakkagut nikingatitsisuupput. Uani takusinnaavarsi tassa inuit 100-ugaangata utoqqalinersialinnut, siusinaartumik pensionisialinnut, meeqqaangallarsimaffiup inissinneqarsimasunut suliffissarsiortunullu aningaasat imaluunniit qanoq amerlatigisarnersut. Kisitsisit ukua takuinnarlugit appasittutut isikkoqarsinnaapput, kisianni eqqarsaatigissavarsi assersuutigiinnarlugu siusinaartumik pensionisiallit Sisimiuni 3,7, Maniitsumi 7,1, angerlarsimaffiup avataanut inissittat meeqqat 0,9, 1,6, appasittutut isikkoqaraluarput, kisianni marloriaatingajarivai, taamaammat qaffasippoq marloriaatingajanera eqqarsaatigissagaanni. Assersuutigiinnarlugu septembarip naanerani meeqqat angerlarsimaffiup avataanut kommuni tamakkerlugu inissinneqarsimasut 117-iupput, taakkunannga 67 Sisimiuninngaanneerput, taavalu 50 Maniitsuminngaanneerlutik, tassa marloriaat sinnerlugu Sisimiut inuttunnerugaluarluni meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissittat 17-iinnarnik nikingapput. Tassa taakkuupput nikinganerup annertussusaanut patsisaasut. Saqqummiussassakka tamakkerput, taamaalilluta minutsini qulini unillatsialaarluta apeqquteqarusuttut Meetimut allatsikkiartorsinnaapput.